Chwng bebakno sai mano, lai thangnai 1st September ni simi no Karbook Press Club ni adongrok Takhuk Biromani Tripura ni mangkwthwino khursanani bagwi hwnwi Kayaram kamio camp khlai achuk tongmani koktwmano. Paithago Karbook Press Club, Kayaram Kami, Srikanto, RPC Colony, Khowai phangno khobega teibo gana ginini lukurokni chaitokmungno Tripura haphang nugwi rohorna kwlaikha eba kheba rohorna nangkha JCB Takhuk Biromani Tripura ni mangkwthwi khurna bagwi. Buphang se logi, ogo mai kwrwi, kamari kwrwi, chwngha. Phaidi hinkhe Karbook Press Club bai tongwi Karbook Press Club no chubagwi borom gwnang Biromani Tripura ni mangkwthwi khurnani bagwi phaijak dophani samung tangnai Topon Debbarmani bukhuktwino chwng khwnai nailaiano Karbook Press Club bai tongwi bopti hai boni experience rok. Ekdom early morning, 5:50 rok nai, 5:50 ba 5:30 ni watwi belai kisa phaikha. Phai je o jaga o chwng tongmani tambu rok emon je obostha wng thangkha, twi rok pura wngwi chwng borok moto tabuk sakhe ready made hai, mane most no tabuk chwng tisa paikha swi bodo. Pura mo tola kwlai thangkha, watwi ni bagwi chwng twi kosto khailai khe khibilai tongkha. Motamoti agini hai wngliya amo tambu rok tabuk. Hwnkhe tophano kosto khai dophani bagwi Birmoni Tripura no bahai khe bini bihik ni esi kongsa bahai khe phunuk mano hwnwi chwng kosto khe o jaga ni Karbook Press Club rok tei ang social worker, ei bukung bara Tiprasa wngwi borok Karbook Press Club no ang belai khe hambai rwna muchungo, borok aswk kosto khe phano, borok tini Birmoni Tripura ni je bini bihik ni je koimung esi kongsa naina muchungmani, aboni bagwi borok tini bihik bwsa nok huk yakarwi tini kaisa kok tongo, nok kwrwi, nokha se nukhung hai kheno, watwi ni top top kwlaima jorao tini bihik bwsano pogwi Birmoni Tripura ni mangkwthwino khurnani bagwi, tini bihik ni asano puron khainani bagwi, borok tini sakthari tongmani bagwi ang bektigoto babe borokno ang paiphle hambai, tei borokno kosto nugwi ang tei borok nukha, borok tini twi ni krais, twi nwngnani kwrwi, o watwi phai se, o watwi ni twi yachagwi se tabuk borok o twi no se borok muthungwi nwngnai. Tar mane khub kosto ni kok lukurok, tophano borokni je Karbook Press Club je operation borok success khainai. Hwnkhe tini ni je tini search operation, day 5 tini tongmani obo, time to wngya kho, chwng 9ta somoi chengnani kok. Phiya ba tak watwi tem tem kwlai tong kho, jodi watwi bang kha khe chwng khaimya. Hai phano watwi motai kwlai tong khe o watwi ni bising khe mano life risk nawi o kamini lukurok jotto tei TRPC tei TRPC ni lukuni kami bororok korat, gudal tei o, tamo nai mano, o kolok kolok khai khurmani kep, sabol, omtahai manwi twi borok phai tongo tei borok sao chwng tei nogo thangya. Chwng diphoro wngkha khe chwng nogo thangya, rest khaiya. O TRPC colony ni lukurok, Srikanto Karani lukurok, Kayaram kamini lukurok, borok kaisa no kok sao, chwng tei kunu jaga chwng nogo thangliya, chwng diphoro phungo phainai, sapung khainai. A je Birmoni thwimani hako khopjakmani jagao, a jagano borok sombai khe mai khopjak chawi, a jagano chawi borok ano teisa srapsa lengma nogo teisa a jaga borok samung khai phinai phu borok. Aswk khe borok sak talaijak. Abo khe Tipra haste haphangno ang kobogo norokni state government nakhe hwnkhe everything khai mano. Abagwi special request khainai norok je NDRF team rok. Tini mo tiyasa jawan NDRF phaima bai, omo bai kunu possible ya. Na borokni machine tongo, na borok technician kaham kaham tongo. Kintu je main NDRF rok tongnai rok, borok jodi phaikha hwnkhe mo 100% possible wngo. Chwng chwngni sido, chwng editing khna, kisa khna kha, miya bo nuk kha, abo, dojar kaisa phaitwi kha, ha war thangkha, o dega thangkha, omo taibo kunu possible kwrwi. So ang lukuno kobongnai, public rok sanai, naidi, o Kayaram kamini je Birmoni Tripura thwimani mang kwthwino khochanani bagwi tini joto kami lukurok se tini hai khaiwi tei Karbook Press Club ni je kosto no nugwi ang khub bwkhao ang mane tam sanai mane khub emotional dukho nangkha. Borok tini twi kwrwi sa norok nukha watwi tem tem borok twi yachagwi abo mase borok muthungwi nwngnai. Khub kosto lukurok. Hai phano dophani samung khaithani o Karbook Press Club ni je chaitokmung belai kheno saktharjak. Abo joto lukurokno bahai norok kha gwnang maya gwnang rok Birmoni ni bihik ni je Odini Tripura ni je koimung no isi kongsa bwsai nainai muchung hani norok jotono phai bono chubangthung. Ar state haphang no ang mono koboknai, immediately mono se step kotor kotor nahardi, karon tini bagwi 16 jon choli tongkha. Hingke Karbook Press Club rok samung chengmani 2 September ni simi chengmani 2024 ni. Hingka hingke aswk din ni swkang government state naikha hingke aboni swkang yapri rekhamo. Phiya I'm so condemn. Thanks, omo sana muchungo. Tini aswk din tamo wngwi tongkha, tamo khai tong? Tak de thwi mui tongman, abagwi norok no ang state government no koboknai, norok please, norok kwrwi khe o bo Karbook Press kunu khai manglak. Tamo hwnkha hwnkhe Karbook Press kaisa jotoni tamo hwnai hamjakmung ya. Main hwnkha hwnkhe mission dead body current, abagwi norok no state government bo Karbook Press no chubanai, Karbook Press Club ni je chaitokmung, tini Karbook bo jaga tongmani, tini Julaibari sokpaijak. Tini ang koboknai, tini Julaibari kwbangma tongo borok rok, tamo hwnai social media reporter rok kwbangma tongo. Ang kebono saya, tini tok kosom biri tongnai rokni khoroksa phano media rok o jaga phaiwi kunu naimani swngmani kwrwi. Hingke tamo joto jaga de nini ani khai tongbai. Abagwi ang asa khlaio nini ani hinya na, borok nini ani khaiglak na. Phiyaba mo ang tini jora twi nukmani, tini tokma kosom rokni camera khainai rok, chaknai rok bo tini oro phaiwi swngmani kwrwi, naimani kwrwi, chini Tiprasani media rok ba chaknai rok simi se o jaga phaiwi kosto khaiwi norok nukha na chini khorang rok, dongor timi rok, podre pod dal bidal chini kokborok kok sanai rok borok phai tini Birmoni Tripurani nukhungo phaiwi, Odini Tripurani phaiwi borok obono twi borok sorkaro nojoro twinani bagwi borok chesai tongo. Hingke kwbangma sara Tripura o kwbangma media tongo, media mantwi ba khoroksa khoroksa media related tongo, pal sing hingke phaiwi chubalai di. Kintu ang omo hai nukya, abagwi norok takhuk bukhuk rok, norok uansuknai rok uansuk khana, uansuk sima bahai jaga tong, abagwi norok joto phaiwi, oro jadam phaiwi bo chuba nangthung, tei boro tini ni samung bwswk ta agukna bo to saimaya kho, ebong watwi bai kisa kwlai tongkho, abagwi 9 tarik, tini time 9ta somoyo bwswk ta agukna gana, jotono hambai.